Sarong persona ang nadukayang gadan asin may tama ning bala sa payo alas 4 nin aga kasuudma sa barangay Pamurayan, Sorsogon City. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Jeric Donsadja, hepe ka Sorsogon City Police Station ang biktima na si Roder Ladesma Hamisola. Nasa tamang edad asing residente kang parehong lugar. Alas 6 din aga kan madiskubre ang bangkay kan biktima, kasarong residente man sa lugar. Sigun sa hepe, iwal sa dagaan saro sa mga pigihiling na motibo sa krimen. Tinitingnan namin ang angulo is yung about sa land dispute na kung saan meron mga record sa barangay na naayos na and meron pa din mga other mga lupa na kung saan pinag-aagawan pa. Dugang pa kan otoridad, may person of interest naman sindang pigtututukan. Meron tayong mga tinitingnan dito na other possibilities to identify such as yung CCTV na dinaanan, din nasa bahay, then yung napagtanungan. Katakod kay ni, hinagad man kan otoridad ang kooperasyon kan mga residente. Urog na itong posibleng nakahiling sa panggagadan na magpasiring sa saindang hipatura asin day matakot na magtistigo ini, ngani mataawan ni hustisya ang biktima. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.